जुदि patient lai Bwkhani ka bang no be se kok sanai phai ka phai tong ri hai pa nang le thia sang Nasing tong nai ang no lagi sa ang nang kari tong phai ri nang buji ya ai ham so mani kuru belu sukri kari thari wo Kubi hamsa ku henman bo kisani ko kya osung jaro joto borno kubi bwkha bai hamsa nai borok naitulai phiaba kaisa kubi kok jeng je borno bwkha bai hamsa ko a borok ke jino hamsa kya tangi henkai a borno te alka hamsa borok toma bagai eba baksa ba jora bai baksa salajak thango bwkhani hamsa ma borok abo hakino jeng bwkhani borok bai salsa chalai thango eba kanglanya nango sem abo kahane khorsa mone bore kapte jino tini bini kothama share khakya bo khorsa salabai hamsa ke bobaino kajana hane emang nukui tomani phiaba bini hamsama sala tabuk chakri mano hane borino saknangya breakup eba yakari rikha a bagi bori tini kapte bini kothama jino share khakya so phadin ke ko kolomana chigonsa koba dor jotono sawi bujirnai a secret lager channel pathesor kamnati joto buji manai and nang bonin kubi kothama share kana mo songke display chini insta or facebook adi nukui man khana abuni link description rizak ain tini kubi kothama share khadi Segang sini mung sana cino tini ostri horai berini mung deborma bini hamsama celani mung bi deborma kami bisramgons pulia segang berina khorsa sala facebook message khalakya nang single la henkai angbai hamsake relationship tongoi de mano a jara beri go silia but apuni olafana chala daily a berina facebook te kok hamsawi o beri be dol angai de mano hone phone number sanka chalani kok samaruna nogoi khane beri ba bisas khala bini phone number heru rika a chalana dol khasimi tongna hane a dikena khorni hopung sabang kok salamang tabuk chala tesha o berina propose khakya a bage beri ba wan suko asuk sal kolok rome kok se family a chala borok kaham nangna Bwkha engkla beri ati ke wan sumabai a chala ni proposal gosirika eba accept khlai rikha ya gulo henke tetia ma sajine pula hamsama joraba girlfriend boyfriend hopung sapung video call khai salbrom romantic kok samang borni jora lai tongkha salja henke chela college thangna hanei o burino chala kok saka but college o thaya kare chela bini pulani ex girlfriend bara nogo thangi se thui tongisu apurke a pulani buri aba ex girlfriend tabuni te khoroksa burino call ke joto kubi kok sairi bekya abuni next day o facebook ni present buri bini chelana call ke saka nengtamni chalak sawi ano hamjak nini buri tongo ke ano pulani simi saime da tangi ano chalak hamjake tabuk nangni ex girlfriend bara nogo thangi thui tona nang o facebook ni present buri dukhu nangsake yakrok raw bini hamjama chalana photo boi rohori rikha apurke o chala sawa akangte abudi tomung tonglia samung nama bagese ang ani ex girlfriend nogo thangjagu tini ni siming ang nonate chala kok saya chala aba haki o buri bwkhana methema bai borok tesa hamsaklaina logi baksa tongai tongkha phiaba jorabo thangrek yang buri ni nukhungko bini ama plus bini toisong joto sawimanka a chalabai hamjagi kok samani abage buri wan go ani nogole tabuk joto saimanja angbote alga chalabai hamsaglia hamsaka henkai o khorok jabana tongsinai buri a kok bwkha wan sugi o chalana ekdam bisas khlai bwkhari wina hamsak tongmani but tetam sajine jorbai baksa borok salajak thango a kokle kubune baki henkai laithane salo o chalani monge list angkhurka mane je chakrin bage o chala puliani simi apply khemani aro mong list phake abo hatia a bage a sal joran simi chala o burina agini kahai call message asak kahamke khalia ignore khaimang jora lairi tongkha yang berike bini chala tam ongkha tangi agini kahai angbai kok se tangi ano time ri hane wan chugi kamang nasing tomani phiaba tabu henke o chalani aro post office te take as a letter sobakya bini job eba chakri jaga joining khane bagi apurin chimno chala o burino tebe saknangya ignore khala joto jaga number block hai breakup eba yakari rikha a facebook ni burino abuni yakula henke tejam sajane buri hopung sabung kamang mokolmuk ti thakya tabu pogi mansiga bini hamsama o chalano abungkha o monai burini kubai kothama khorsa chalab hamjagi thokok jamani जुदि patient lai Bwkhani ka bang no be se kok sanai phai ka phai tong ri hai pa nang le thia sang Nasing tong nai ang no lagi sa ang nang kari tong phai ri nang buji ya ai ham so mani kuru belu sukri kari thari wo siang no thia sang Nasing tong nai phai ka phai lai pa te se phai ka phai abuni ni sa hai pa nang le Nasing tong nai nang Bwkha call khai jo ne daily Nasing tong nai khega bo khaya abuni ni murzi
पाथिको जों चिकनसा ककनो साजिनाय बाक्सा बरक जरबाय बाक्सा सालाजि थांगु तिनि अ चला चाकिरि मानो हनै बिनि हामसामा बोरिनो आतखि याकार माने आबो काहामदांका हामिया नोंतामा वानसु कमेन्ट के सरि साबो साइमान तिनि बुनि खनाका नेक्स्ट निनि आरोता खनानो आ बकि निनि हामसामा बरनो अ भिडियो शेयर kai koksingne boni khanama kahai nang bada olo ano yakari alkabai thangpaino a koksingai nadi because jorapai baksa joto salaje thango a kokle kubuino so town by video asuk jorana male phine norway next video jaga video na sa tongai share kan ta puri hambai